Umugabo akuze cane kuruta umukobwa. Ubu twumva ayo ma divorce abaho cane. Nakubajije ikibazo kimwe: ugereranije divorce z'abantu babana imyaka yegeranye n'abantu babana bafite distance nininya hagati mu myaka yabo, n'ayahe ma divorce wowe wibaza kaba cane? Twese turabizi yuko abenshi muri twebwe cyangwa muri mwebwe, abapapa banyu baruta abamama banyu plus de 15 ans, plus de 20 ans. Si bishasha. Uzobirabe neza, uzokwicare ubirabe neza, uzosanga izo relation nta ma divorce yazo menshi abaho. Umukobwa, ikintu ca mbere, utegerezwa kuba ufise ubwenge bwinshi kundusha kugira bigende neza. Nibaza ko wewe uri umugabo, utegerezwa kuba ukuze kundusha jewe, utegerezwa kuba ufise experience nyinshi kuruta jewe. Urumva ko déjà wowe urashaka kuba unduta imyaka 2 canke 3, mugabo umutwe w'umukobwa n'umutwe w'umuhungu ntibikura co kimwe, ntibikora co kimwe, ntibishobora gukura co kimwe, gukora co kimwe. Urumva, wewe utegerezwa kuba mind yiwawe ikora kuruta iyiwanje, ku buryo ni n'abandi no mu kazi nkumva birancanze ibintu ndiko ndakora, ntegereza kugutelefona nkakubwira ati: "Sasa jewe bimeze kuno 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 kuno." Wewe ukaca umbwira ati: "Gira uku nuku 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 nuku." Hana ngo none uca ugira gute? Aho uri umutwe w'umuryango, none umutwe w'umuryango nini nini nini, ngira iki?